Entonces tenemos el siguiente ejercicio, el cual nos dice que calculemos la longitud de la chimenea, que en este caso sería esta de aquí, la vamos a llamar X. ¿Y cómo vamos a calcular esa longitud? Pues lo que vamos a hacer es, podemos apreciar que tenemos dos triángulos, que sería el que se forma con el ángulo de 64, que sería este en sí, y el que se forma con el ángulo de 56, que sería este de aquí. Entonces, si restamos la altura, toda esta, le restamos este pedacito que es la altura del otro, nos daría X, en esencia. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a dibujar el triángulo grande. El triángulo grande lo tenemos que es más o menos así. Tiene un ángulo de 64 grados y una distancia de aquí hasta aquí de 50 metros. ¿Listo? Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a calcular esta altura aquí que la vamos a llamar Y1. Teniendo entonces, vamos a utilizar lo que es la tangente. Entonces, la tangente de un ángulo cualquiera va a ser igual al cateto opuesto sobre el cateto adyacente, ¿sí? El cateto opuesto siempre va a ser el opuesto al ángulo. Tenemos el ángulo aquí, entonces el cateto opuesto sería este de acá. Y el adyacente el que está al lado, entonces sería este de aquí. Entonces solo reemplazamos. Entonces tendríamos que es tangente del ángulo que sería 64 grados. Y esto va a ser igual al cateto opuesto, que en este caso es Y1, sobre el cateto adyacente, que en este caso es 50. Vamos aquí. ¿Qué vamos a hacer ahorita? Este 50 lo vamos a pasar acá a multiplicar y despejamos Y1. Entonces, tendríamos que Y1 sería igual a 50 por la tangente de 64. Si hacemos eso en nuestra calculadora, entonces Y1 es igual a 102,51 metros, que sería la altura de aquí hasta aquí. Listo. Ahora vamos a hacer lo mismo, pero para el triángulo menor, que sería el de aquí. Entonces vamos a dibujarlo acá abajito. Tenemos la misma distancia, que es de 50, pero tenemos el diferente ángulo, que ahora es de 56 grados. Aplicamos lo mismo, sería tangente de 56 grados. Va a ser igual al cateto opuesto, que sería este de aquí, sobre el cateto adyacente, que sería este de aquí. Entonces cateto opuesto sobre adyacente, que sería 50. Ahora este 50 lo paso acá. Entonces me queda, vamos a ponerle a esta altura acá entonces Y2. Entonces el cateto opuesto ya sería entonces Y2 sobre 50. Y el 50 lo pasamos allá, igual de la misma manera. Entonces nos queda que Y2 va a ser igual a 50 por la tangente de 56 grados. Si hacemos eso en nuestra calculadora, Y2 es igual a 74,12 metros. Entonces ya tenemos nuestras dos alturas. Tenemos la altura del triángulo mayor y la altura del triángulo menor. Entonces lo que hacemos es restarlas. Entonces X va a ser igual a la altura del mayor, que sería Y1 menos Y2. Entonces X va a ser igual. ¿Quién es Y1? Pues Y1 vimos que era 102,51. Entonces 102,51 metros menos, ¿quién es Y2? Lo acabamos de descubrir acá, 74,12. 74,12 metros. Realizamos la resta. X va a ser igual a 28,39 metros. Y esta sería la respuesta.